Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио азdzыргӏвчва. Анбжьачва тлапӏаква швахӏрайгвитӏ ауагӏа руарад гӏвоу зхьзу арадиофонд йгӏалху анатра шваздзыргӏвныс. Ауагӏа рбзазара апны ауарад магӏныта йаму араъа йхӏымхӏварыгьи, ауи хӏаламчважваргьи ауаштӏ. Уарадта агӏвычӏвгӏвыс гьакӏвымта апсабарагьи йшымпсабарахауа бергьльыпӏ. Апша ангӏасуа, аква ангӏаквауа, ажвгӏванд данддуа руи гӏашӏупхьадзушйа, дара рмакъымква рымапӏ, дара рашва пшдзаква рхӏвитӏ. Закӏы гьазхӏвам агӏвычӏвгӏвысгьи апсабара дашӏпшыта, ауи дашӏыбжьата йара йыкврагӏа псуа макъымквагьи гӏаниршауа, йара йуарадквагьи йхӏвауа далагазтынгьи. Ауи акӏвпӏта агӏвычӏвгӏвысгьи макъымта, уарадта дыгьгӏамбзазатӏ йгьи дгьбзазум. Ари адуней апны уагӏакӏгьи уагӏахъакӏгьи гьаъамзапӏ уарад змам, уарад зымхӏвауа. Абазаква уарад гьрымамызтӏ хӏва, абаза бызшвала уарад гьузыхӏвушым хӏва зхӏваквузгьи швабыжта йшгӏващуз, ауат хӏуагӏа дырпудрныс ахъазла йрыквмыз рыквырцӏауата мц шырхӏвуз совет власть йгӏанарцӏабыргтӏ. Йшпакӏву ухӏварыквын, Октябрь ду айгӏайта ауагӏанхагӏвчва рчӏванхъахьха агӏан акӏвпӏ хӏкъраль анахьанат ауагӏахъа хвыц-хвыцква йрапшта абазаквагьи гӏвыра анрау. Ауи агӏан акӏвпӏ алитература тшауацӏнарыхрагьи анджвыквырцӏа, абаза культура йадынхалуашыз агӏачӏвагӏвчваквагьи ангӏацӏас. Алитература ласы-лас тшауацӏнахуан, ауаса абазала амакъымква ргӏаныршара, ауарадква ражваква гӏвра йгьи ауарадхӏвара гӏахьшвун. Йауахӏварыквын, абазала уарад гьузыхӏвушым хӏва йзырбагъьаквуз ртахъыра зныкӏ ахъазла ахъвахатӏ, зныкӏ ахъазла абаза уарадква ргӏаныршара танащахӏатӏ. Йаргьи ауи акӏвпӏ асквш 1950-квадза хӏыбызшвала йгӏвыта уарадкӏгьи заъамыз. Ауагӏа йырхӏвуз азакӏ-гӏвба уарад-гъыбзаква ракӏвмызтын абаза бызшвала уарад зрымхӏвуз, агвхьахӏвараква рпны абазала уарад рхӏвауата йзуымгӏуз. Йапхъадзахауата, хӏуыжвгӏанчӏви уарадква ргӏаныршара, ауат рхӏвара джвыквызцӏаз Цекъва Пасарби йакӏвпӏ. Ауи апсабара йгӏайыланацӏан ауарадхӏвара швабыжта дазычпан, ауыла лшара дудздза йыман. Ауи сарныкь дасуа, дгъымгъымуа уарад аналайцӏуз уахьчӏвапшта йыздырхитӏ. Пычвта Пасарби ауарад гӏвра анджвыквицӏа саргьи аредакция сынхун. Йыздырхитӏ анхара мшы хӏаналгарыз ансихъвлапынгьи хӏгӏанижьта ауи йалайцӏаз ауарад шӏыцква шихӏвуз. Ауи уарад бзикӏ йгӏврыквныз зъара гвыргъьарази йтахӏцӏуз. Ауи апшта ауагӏа рмакъымла «Атшыхча йашва» уарад анигӏвы хӏшаъаз, ауи гвыпта йшацахӏхӏвуз ужвы йухӏвахырныс, йхӏвата заджвы йхъайуырцӏарныс швабыжта йбаргвыпӏ. Араъа йгӏарбара атахъыпӏ Цекъва Пасарби ауарадква ргӏвра анджвыквицӏа Джыр Хӏамид, Кӏвыдж Шахӏым, Джьгватан Къали, Тхӏайцӏыхв Бемырза, датшагьи йрылшуз гӏанрымжьуата ауи шицхърагӏуз. Пасарби йуарадква анихӏвуз ауат йыцыркӏван, йыцырхӏвун, йуарадква шбзихушыз, ауагӏа йшыргвапхушыз апшта йцхърагӏун, йъауазгьи йархӏвуан, йъамуазгьи цӏарымкӏвата йархӏвуан. Йаргьи йынбжьагӏвчва рбжьагажва даздзыргӏвлун, дамайчуата йуарадква дрыдынхалуан, йырбзиуан, ауагӏа йраргванта йчпун. Пасарби йгӏапсара, йамайчра нхара хъагӏваца йгьымцтӏ. Ауи пычвта йгӏвыз ауарад «Атшыхча йашва» йара сахӏат ауагӏа йрылалтӏ, дара йырчӏвхъатата йырбауата йнарахвтӏ. Ауи йанигӏв шӏыц абаза кытква рпны гӏвыджь ъадзхъачӏвуз ауи рхӏвауата йугӏушын, гвыпкӏ ъалалуазгьи йапхъахауата ауи акӏвын уарадта йырхӏвуз. Апхын ашхъа швгӏайта гвыпта, архъчва анырзахӏхуа сгвы йгьтамсыпшдза. Ашхъа бзибара швабыж йдудзапӏта йхъацӏасыпшдза, зынзаджвыкӏгьи сара сгвы быштымштуа. апны лакъва швайхта Гвыптӏу, йшвхӏвуз ауарадква йгвападзан сыпшдза. Бара йщтӏыху бжьыла ауарад анбрыпшдзуз сгватахатӏ, щаща, абыхъвква йырхӏварквын йырпадяжьта. Октябрь праздник тлапӏа амш йхӏпӏалъапӏта йнабасхӏвитӏ, бгвы йтакӏы, щаща. Анасып хӏачӏвыхымта ари атшын акӏвта йхъацӏа сыпшдза, ауралагьи хӏнасып щарда злуз. Апхын ащхъа швгӏайта Гвыптӏу, арыхвчва анырзахӏхуаз сгватахатӏ, сыпшдза. Ащхъакӏ бзибара швабыж йдудзапӏта йхъацӏа сыпшдза, зынзаджвыкӏгьи сара сгвы быштымщтуаш. Пасарби ауи даргвышхван ауарад шӏыцква ргӏвра, амакъым шӏыцква ргӏаныршара тшгӏащтӏыхра дула дадынхалуан. Ауи йапхъадзахауата йгӏанйыршаз ауарадква йрыуапӏ ауагӏа рмакъымла зажваква йгӏвыз «Тӏапӏанта», Нагай-Алиев Маджид ймакъымла зажваква йгӏвыз ауарад «Ацӏараква». Ауат агӏвуарадкӏ Пасарби йангӏанйырша зъара гвыргъьара тахӏцӏайа? Хӏъачӏвалакӏгьи хӏъагыллакӏгьи ауат хӏхӏвун, йара Пасарби йыцхӏхӏвун. Ай, швызгӏвадахатӏ, йабадзагьи бзита йшвхӏвауа йхӏварыквныз, хӏаргьи бзидздзата йхӏхӏвауа дзыхӏщунта рыцӏагьи хӏбжьы щтӏыхӏхуа йыцхӏхӏвун. Ауагӏаква рквпшырала йшацапшым акӏвпӏ, рхӏвитӏ, ргвквалагьи йшапшым. Ауи агӏан Цекъва Пасарби йсарныкь арыхӏвачвара лакъырда лызхырныс, ауи асарныкь дасуа уарад ъайхӏвалуз дарыкӏьызгарныс йалагазгьи гӏаншатӏ. Акытква рпны хӏцата ауагӏа хӏанырниуз щцалырта йзалын Пасарби дгӏагылуанта асарныкь дасуамцара йхъазаджвыкӏ абаза уарадква йхӏвун. Цекъва Пасарби абаза литература апны йалацӏара швабыжта йдупӏ. Ауи йуысаква, йпоэмаква, йгӏахӏвахраква йгьи йроманква гӏальаматра ду рызрымата ауагӏа рыпхьитӏ, йгӏадзынгылуа чкӏвыныргӏа аларбжьитӏ, йаларгӏзитӏ. Ауаса ауи рыцӏа бгата йылшара ъагӏайырсабапыз, йазычпазара ъагӏайырбаз йалацӏара швабыжта йъадудздзу ауарадква ргӏаныршара апны акӏвпӏ. Ауи дшабгаз ауарадква ргӏаныршара далан, амакъым шӏыцква алайцӏун, ауат ажваква рзигӏван, йара йхъаталагьи йхӏвахуан. Ара йгӏарбамкӏва йгьауашым Пасарби йуарадква райхӏара ззынарху, йгӏазквчважвауа йуагӏа, йпсадгьыл шракӏву. Ауарадква «Тӏапӏанта», «Албыргӏан», «Йгьуынчвом са сгвы», датшагьи йыззынарху абаза кытква бзибарата йырзйымаз акӏвпӏ. Шӏыпӏа щарда станагатӏ, пшдзарта щарда збатӏ. Спхызква угьрылымцӏтӏ зджьарагьи, сгвы угьтымцӏынгьи. Тӏапӏанта, са стӏапӏанта, сцри йкъазма рхъакыт. Тӏапӏанта, са стӏапӏанта, сашва уа йучӏвыпӏ. Уарпгьи Къвбинагьи гӏауквшитӏ, уырхъаква джьарщитӏ. Кытта йаъу уыршӏакӏкӏитӏ, йсаму, йсабу скыт. Тӏапӏанта, са стӏапӏанта, сцри йкъазма рхъакыт. Тӏапӏанта, са стӏапӏанта, сашва уа йучӏвыпӏ. Уыхӏвсса йрапшу пшдза гьсымбастӏ, рашва апш гьсымгӏастӏ. Сыхъаз уагъькӏгьи гьгӏанымшастӏ, уынасып йазхӏатӏ. Тӏапӏанта, са стӏапӏанта, сцри йкъазма рхъакыт. Тӏапӏанта, са стӏапӏанта, сашва уа йучӏвыпӏ. Сцӏараква бажвра гӏартгӏвитӏ, гвытшгӏваха йыртшгӏвапӏ. Спсыуа гьсзалхуам сара скыт, сабазашта кыт. Тапӏанта сас, тапӏанта, срикъазма рхъакыт. Тапӏанта сас, тапӏанта, сашвауа йучӏвыпӏ. Тапӏанта сас, тапӏанта, срикъазма рхъакыт. Тапӏанта сас, тапӏанта, сашвауа йучӏвыпӏ. Тапӏанта сас, тапӏанта, срикъазма рхъакыт. Тапӏанта сас, тапӏанта, сашвауа йучӏвыпӏ. Тапӏанта сас, тапӏанта, срикъазма рхъакыт. Тапӏанта сас, тапӏанта, сашвауа йучӏвыпӏ. Ауарад Албыргӏан апынгьи йара ауи акӏвпӏ ауарадгӏв Пасарби йрыбагъьуз. Акыт бзибара ду шазйыму, ауи зынгьи йгвы йштымсуаш акӏвпӏ йхӏвуз. Хвыжьпшала уанащитӏ щымтала Йынджьыгь, йатачӏвитӏ акӏварла йкӏаркӏаруа Бабыгв. Убата хӏара урамква ртыбгӏара, анцӏрала сгвы йтазлуш сара сАлбыргӏан. Убата хӏара урамква ртыбгӏара, анцӏрала сгвы йтазлуш сара сАлбыргӏан. Абзазара амгӏва зджьара сагарыквын, сузгӏайхныс сгӏагвжважвитӏ срикыт Албыргӏан. Ссабихъа агара сбалигъра арыпхьагӏв, уасшвдырра аргвышхвагӏв сара сАлбыргӏан. Ссабихъа агара сбалигъра арыпхьагӏв, уасшвдырра аргвышхвагӏв сара сАлбыргӏан. Уа упшдзара, уа упшдзара шӏырпшыра гьазсауам, уа ухъгӏара, уа ухъгӏара сгвы йгьыквцӏуам зынгьи. Йуызсыму сбзибара сынцӏра йабзибарапӏ, йауразтӏ уынцӏра пшдза сара сАлбыргӏан. Йуызсыму сбзибара сынцӏра йабзибарапӏ, йауразтӏ уынцӏра пшдза сара сАлбыргӏан. Цекъва Пасарби йлирика уарадква датшата йхӏвушызтын, абзибара йазынарху ауарадква зны йуагӏарыквын угвы йтымцӏхуата йгӏатахитӏ. Ауат ражваква ауи аъара майрата, ауаса йцӏарата йгӏвыпӏта йухӏвапхьадзагьи йсхӏваландаз удырхӏвитӏ. Ауи акӏвпӏ йшаъу ауарад «Йспшыртапӏ аурамтшвачкӏвын». Йзачӏв дунейга уачва йа уахьчӏва са сыхъаз, йзачӏв гвымчӏва хъвлапынхъа йа йахъвлазгьи сыхъаз. Схъа йгьтыцӏуам байаса пхӏвызба, йгьрыцӏуам сылаква, бара нурта барткӏытӏ бара. Йахъвлазтын са сызхъвыцуа бара заджв бакӏвапӏ, йашазтын са сызхъвыцуа сбзибара бакӏвапӏ. Йаншвамыжь сара дсапшта сбзибара сшыбаргву, ба бансыцым сдуней баргвы. Йыздыритӏ гвыргъьачӏвауа сара бшсызгӏайхыз, йачӏвыйа бызпхащауа, бацапшуа, бзагӏвсуа. Йыспшыртапӏ хӏурамтшвачкӏвын, бацапшуа бызлацаз, бачӏвас сыпшдза, мачӏдзакӏ бачӏвас. Йыспшыртапӏ хӏурамтшвачкӏвын, бацапшуа бызлацаз, бачӏвас сыпшдза, мачӏдзакӏ бачӏвас. Ауачва йауахчва са сыхъаз, йзаджв гвымчва хъвлапынхъа гьагьа хъвлазгьи сыхъаз. Схъа йгьтыцӏуам байаса пхӏвызба, йгьрыцӏуам сылаква, мара нурта бгӏартыпӏ бара. Схъа йгьтыцӏуам байаса пхӏвызба, йгьрыцӏуам сылаква, мара нурта бгӏартыпӏ бара. Пасарби йпсы адзапӏатӏауаз ауарадква ргӏври ауат рхӏвахри гьашӏаймырстӏ. Айшыста йхӏвушызтын, ауагӏа руарад культура тшауацӏнарыхра уахъынлагьи тшынлагьи дадынхалуан, йылшуз зымгӏва ауи йайытуан. Ауи дычмазагӏвхата рпны данщтӏаз мш щымтакӏ хӏобласть арадиола йуысаква гӏартуата йызгӏатӏ. Ауи аъара йбжьы бзита, йбжьы згӏвадата ауысаква дгӏарыпхьунта чмазагӏвракӏгьи йгьидумкӏылуашызтӏ. Ауи сайгвыргъьачван хъвлапны аннадза Пасарби телефон сизастӏ. Дъабзихаз йгьи арадиола бзита дъагӏачважваз сйайхӏвахӏвтӏ. Ауи мачӏкӏгьи ателефон атрубка дгӏатахъыччан радиола йгӏартыз ауат ауысаква йгӏвыта йщтӏазищтара 2-3 сквшы шцӏуа гӏасайхӏватӏ. Ауи агӏан Пасарби дбзихазшва, дбзихата арадиола дгӏачважвазшва йзазызбаз щата аман. Ауи мачӏдзинакӏ дбзита рпны дгьымчӏвушызтӏ, уарадкӏ йхӏвушын йа уысакӏ йгӏвуашын, ахъагӏваца азаман гьйымщтиуашызтӏ. Ажвабахла зуагӏа бзи йызбауата йцӏырквуз Пасарби бзи йгьйымбузтӏ, ауат йыла мгъыта йгӏацӏахуан. Йаргьи ауи акӏвпӏ Пасарби ауагӏа бзи дзырбуз. Абазата ауи дзымдыруаз дгьаъамызтӏ ухӏварыгьи угьгӏващушым. Йгьрадиогӏвацамызтӏ, йгькнигагӏвацамызтӏ Пасарби ауагӏа дызлардыруаз. Ауи абазата дзымбасыз, ймачважвасыз, йаргьи зунагӏва днамшылсыз мачӏ-сачӏын. Абаза уарадхӏвагӏв Цекъва Пасарби йгьуарадкӏым, йгьгӏвуарадкӏым йгӏвыз, йалайцӏаз, ауагӏа йрылайжьыз. Ауи йгӏанижьыз ауарадква ауагӏа йырчӏвдзахан жвыгъата йырхӏвитӏ. Атацанадылракви ачаражвракви рпны, акыткӏлубква рпны Пасарби уарадкӏ рымхӏвауата, ауи йуарадкӏ йалагӏамхӏвуата зынзаджвыкӏгьи гьагӏвсуам. Ауи гьакӏвымма йбзиру, йнасыпру, ауи гьакӏвымма ауагӏа руарадхӏвагӏв зынгьи дгьпсуам, ауи аджьаль гьйымам зырхӏвауа. Цекъва Пасарби йуарадква «Дуней», «Йспшыртапӏ аурам чвачкӏвын», «Тӏапӏанта», «Атшыхча йашва» ацӏараква зынзаджвыкӏгьи ауагӏа йгьырхъаштылуашым, абазаква рпсы адзату йырхӏвалуштӏ. Хӏуарадква ргӏаныршара апны Цекъва Пасарби цӏагылагӏвчва бзи щардагӏв йаутӏ. Ауи йгӏаджвыквицӏаз ауыс апхъала йнарыцкӏьара, гъагъата тшауацӏнарыхра йадынхалуашыз щардагӏв гӏаншатӏ: Джьгватан Къали, Иуан Муса, Гваджьаргӏа Гали Абрек Зауыри уызгӏвымсхыз ауарад пшдзаква гӏандыршитӏ. Абаза уысагӏв ду, ауарадгӏву ду Цекъва Пасарби йзысхӏвауа сажва салгауата ауи йуарад «Дуней» йалу ажваква сгӏарыпхьара стахъыпӏ. Йзачӏвытагьи ухъгӏайа уара, адуней, дуней, йзачӏвытагьи упшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуасхӏвитӏ стахъыра, илашару сдуней, илашару сдуней, сри псадгьыл сыгв дакӏван чвгӏара, сыгв дакӏван чвгӏара. Йзачӏвытагьи ухъгӏайа уара, адуней, дуней, йзачӏвытагьи упшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуызсыму сбзибара гьазхъума, сатей, гьазхъума, сатей? Ей, йгьсызгӏауам уара уызсырпшра, уара уызсырпшра. Са йуызсыму сбзибара гьазхъума, сатей, гьазхъума, сатей? Ей, йгьсызгӏауам уара уызсырпшра, уара уызсырпшра. Псабара суратква йхӏва псагӏв сауытӏ, псауытӏ. Заман ащтацара уащтӏызхуа уарад. Са хайыр, унагӏва хайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уакӏвпӏ. Са сгвынгӏвыра йгьсзалхуам, унагӏва хайыр, унагӏва хайыр. Ей, джьанатта йыздыруа уа уакӏвпӏ, сдуней, уара уакӏвпӏ. Йанкъвакъвитӏ адзыгӏвква ртолкъвын ахъвшвара пшдадза. Агвацта йапымшвтуа тшыгӏвра тыгӏвитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Ей, сгара Кавказта сапшрыквын сара, сапшрыквын сара. Ей, сдунейгьи ахъгӏара йазхӏитӏ, ахъгӏара йазхӏитӏ. Йзачӏвыта гьухъгӏайа уара, адуней, дуней? Йзачӏвыта гьупшдзайа, упшдзадзайа уара? Са йуасхӏвитӏ стахъыра, йлашару сдуней, йлашару сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвара, сыквтӏакӏвын чвара. Са йуасхӏвитӏ стахъыра, йлашару сдуней, йлашару сдуней. Ей, сцри псадгьыл сыквтӏакӏвын чвара, сыквтӏакӏвын чвара. Швара арадиофонд йгӏалху «Ауагӏа руарад гӏвоу» зхьзыз анатра шваздзыргӏвытӏ.